Tuaisteamid inis le rós ina sir agus sport, agus is písa filiochta dús agus an sin le písa álainn ceol. Se le Úna Ní Fhlannagáin agus Úna Ní Fhlannagáin. Nuair a bhí rós ina sir ag teacht ar an síl, bhí mean go beag gáir ar Béilín. Nuair a thosa sí fás, bhí iontas ar chách, gur a fáinne buí óid ar a méirín. Níl dealog ná cealog ag rós ina sir, mar níl fua ina críocha daine. Bíonn si ag damsa faoi tholas na Gaelí, sar maidin faoi tholas na Gréine. Ní leisce ná tarse ar rós ina sir, cé go mín si na síon san íche. Smar a chéile de hé an láinneomh san láinné, maidin de lún is de híine. Tá rós ina sir go múinte go lách, bín si néta gus béasach a gúnaí. Ní chumach si bréag go brach ná go héag, agus tein si ar éifreann an dúnaí. Ólann si deach go lua agus go mach, ach ní hain si thar fór leis sin éonchar. Fágann si brian ag a cardas a gael, agus ólann siad blogam in éanacht. Sí rós ina sir, an róisín is áile, sin bláthín is deisí san gárdín. Seasan si suas an áid teas agus fuacht, in áid go dua agus sáile. Nuair a hagann san bháisteach, si bhín sceall gáireach, ní bhín strís ná pus ar a héan. Nuair a hagann san ghuí ní leagan sé í, mar seasan si atá agus spéiriúil. Níl uaignis ná bróm ar rós ina sir, mar ní bhín si a riamh na héanaar. Tá na rósanna eile in siúd le na tíomh, is tugann siad fasca gá chéile.